Il y a 2 ans, je suis tombée amoureuse. Ça m'est arrivé comme ça, sans que je m'y attende. J'ai trébuché et bam, ça y est, j'étais en plein dedans. Je n'avais rien demandé, je me suis juste laissée embarquer. Incapable d'y faire quoi que ce soit, contre ma volonté. J'ai trouvé quelqu'un, et ce quelqu'un m'a trouvée. Ce sentiment, quand on voit la personne en question, de retrouver l'unique être que l'on connaît dans une foule entière d'inconnus. Ce visage qui devient si particulier. Ce détail qu'on n'avait jamais remarqué avant, mais qui nous paraît après coup si évident. Ces taches de rousseur, cette fossette, cet épieu un peu rebelle. J'ai trouvé ce détail, ce tout petit détail, et je l'ai chéri et adoré comme je n'avais jamais chéri et adoré. C'est dégueulasse. Ce détail, je l'ai dorloté. Je l'ai aimé. On ne faisait plus qu'un. On vivait ensemble. On respirait ensemble. On riait ensemble. Nos esprits, nos corps, nos vies ont fusionné en un si court temps que j'en avais la tête qui tournait. Je sais, c'est un peu ridicule. Mais on a passé des heures à se regarder dans les yeux. Cette parenthèse de coton, où le bruit extérieur n'existe plus, où il n'y a que vous et l'autre, seul. Nous sommes dans un parc. C'est le printemps, on est allongé. On sourit bêtement, on rigole, on s'embrasse. On dirait des enfants. Rien, absolument rien, ne peut troubler ce moment. Vous avez besoin de ma grosse bite? Je me relève, je me retourne, et je le vois, debout, derrière nous, fier de sa vulgarité. C'est un homme. Il est planté sur ses 2 jambes, dans toute sa bêtise. Il rit devant nos visages déconcertés, et il part. Il nous abandonne là, avec le poids de son insulte dans les bras. Je ne me souviens même pas de son visage, juste de ses mots, et de ceux de tous les autres. Tu lui lèches la chatte? Sale gouine. Vous m'excitez. Je vais te rendre hétéro. Espèce de sale gouine. Sale Gwyn. Sale Gwyn. Je ne compte même plus le nombre de fois où j'ai dû l'entendre, celle-ci. J'aurais pu les enregistrer, ces gens-là, leur tendre le micro dans la rue pour qu'ils puissent cracher et assumer leur haine. J'aurais pu les imprimer, ces regards de dégoût irrationnel, ces grimaces de réprimande et de gêne. Au lieu de ça, je les ai gardés là, dans ma tête, comme des parasites. Je suppose que la plupart d'entre vous n'ont jamais été traités de goudou ou de bouffeuse de chatte. Ça va, on survit. C'est une minuscule boule au ventre quand vous sortez dans la rue. C'est une peur idiote en claquant la porte de chez soi. C'est une passivité que vous vous imposez à vous-même de peur de créer trop de vagues. Et il y a les regards, ceux qui en disent 1000 fois plus que les mots. Les regards noirs et durs, les regards insistants et intimidants. Les regards réprobateurs, dégoûtés, lubriques, vicieux. Les regards qui transpercent et qui brûlent. Les regards qu'on évite. On politise mon intimité. On l'attaque, on la vote, on la débat sans que je ne puisse donner mon avis. On pourrait crier, s'énerver, tenter de raisonner. Mais on préfère se lâcher la main. Baisser les yeux, par fatigue souvent, par dépit parfois. J'essaye de me battre, à mon petit niveau, de donner du sens à mes gestes,
d'accepter et d'embrasser la portée de mon amour, qui pourtant n'avait rien demandé à personne. Et peut-être qu'un jour, je pourrai à nouveau raconter cette histoire, sans boule au ventre, en commençant tout simplement par « Il y a 2 ans, je suis tombée amoureuse d'une fille ».